Ne'ebé karik ba loron baibain la iha deskontu, maibé espesiál ba iha kada sesta. Hahú husi tuku 6 to'o tuku 10 kalan, iha eventu Friday Night Shopping, sei deskontu barak tebes iha loja hotu-hotu. Tanba ne'e labele haluha atu marka prezensa. Jiba, kontinua fali kanta. Oke. No mós ba hirak ne'ebé mak hakarak uza faru Ha'u Timor nian, labele haluha, iha mós loja Ha'u Timor, iha parte laran, lantai dasar nian. Baratu de'it. Kuandu loron baibain, 18 dólares. Maibé kuandu iha sesta, 15 dólar 50. Oh, sorry, 15. La fokus. Ya, sata ne'e. La Bamba. Oke. Imi hotu bele dansa. Dansa hamutuk ba múzika ida-ne'e, La Bamba.